Kamachikuqmi 820 sulis qullqita, chankaypi 21 llamkaykunapaq churanja. Kaywanmi 3 unu runakunata yanapanqa. Ruraykunaqa kawsaypi allin kayta, hawka kayta, carrowan hawka puriytawan megapuertopi chaylla ruraykuna kanantam maskan, achka qullqi churayninwan. Pataspi 13 upallalla hapisa runakunam, ñakarichiwan wañuchisqa hinalluq tarikunku, kamachikuqkunam mana allin runakunaman chayachinku. Kamachikuqtaqmi mana tuta puriykunapaq kamachiyta hurqurqamun hinallataq 30 punchaw mineriapi mana llamkay kanananpaqwan kamarqachin. Yaqa 4000 tarpuqkunawan indígenakunam, Huánuco uchuy suyupiwan Ucayali suyupi, 70,000 hectárea sachakunapa wiñankuta harkanqunku. Kaytaqa Minanpawan PNUD-PAGF yanapasqanwanmi ruranku. Pataz llaqtam utqayllaman yanapanapi tarikun. Chaynapim Fuerza Armadakuna hawaq yaykurqunku. Hinallataq mana tuta purinankupaq kamachiypiwan 30 punchaw mineriap llamkay sayay kachkan. Militarkunapa tiyanankutam ruranqakutaq. 426,000 yachachiqkunam llamkayninkupa chaninman yapakusqanta chaskinqaku. Yapakuyqa 401,120 sulis qullqim kachan. Kaytam imayna haypasqanku kasqankumanhina chaskinqaku. Minedu llamkaypa chaninta yapaykun. Kaywanmi yachachiqpa llamkayninta riqsikun. Ñam yayanchikkaña. Estados Unidos suyupi qespikuq Robert Prevost, Perú suyu llaqtayuqtaq, Leonmi 14 yayapaq hakyasqa karqun. Llamkaqkunam llamkasqankumanta qusqankuta, 2026 watakama llapanta hurqunmanku, 3 2 3 2 2 kamachiypa nisqanman hina. Kayqa economía sasachakuypa kasqanpim kachkan chaynallataq llumpay unquykunapa kasqanwan. Kaymi kay semanapi pisichisqa willakuykuna karqunku, hamuq semanapiña tinkusunchik.